La soleil couchant baignait la vaste savane du parc national Kruger d'une lumière dorée et chaleureuse. Une brise légère caressait les hautes herbes, les faisant onduler doucement. Au cœur de ce paysage majestueux reposait un lion à la crinière imposante, connu comme le souverain de la savane. Ses yeux d'un or intense brillaient dans le crépuscule, tandis qu'il observait un troupeau d'antilopes, broutant non loin d'un point d'eau. Son regard était fixé sur un cerf dominant, puissant mais légèrement ralenti par une vieille blessure. Les muscles tendus, le corps tapissé au sol, le lion attendait le moment parfait pour attaquer. Une rafale de vent balaya soudainement l'herbe, distrayant brièvement les antilopes. C'est alors qu'il bondit. D'une vitesse fulgurante, il s'élança, ses griffes s'enfonçant dans la terre. La panique éclata au sein du troupeau, les animaux s'éparpillèrent en quête de refuge. Le cerf, cible du lion, s'élança dans une course désespérée, se dirigeant droit vers le lac. Sans hésiter, il plongea dans l'eau. Le lion, emporté par son instinct de chasseur, le suivit immédiatement. Mais l'eau était plus traîtresse qu'il ne l'avait imaginé. Tandis que le cerf luttait pour atteindre la rive la moins profonde, le lion fut soudainement pris dans un courant inattendu. Sa silhouette imposante, inébranlable sur la terre ferme, se retrouva sans appui dans les profondeurs. La force du courant l'attira vers le fond, et ses puissantes pattes s'agitèrent vainement dans l'eau sombre. Il tenta de refaire surface, mais sa crinière lourde et gorgée d'eau l'entraînait encore plus bas. En quelques secondes, ses mouvements faiblirent, son regard s'embua, et son rugissement mourut à la surface. Il sentit l'air lui manquer, et la conscience l'abandonner peu à peu. À cet instant précis, un ranger du nom de Sifo patrouillait le long du lac. Il aimait son métier, car il lui permettait de veiller sur les animaux qui peuplaient cette nature sauvage. Son regard balaya l'eau et il remarqua soudain un mouvement inhabituel. Il s'arrêta et plissa les yeux. Était-ce une crinière qui flottait juste sous la surface? Sans réfléchir, Sifo arracha ses bottes et plongea dans l'eau. Le froid le saisit, mais il l'ignora. À grandes brassées, il nagea jusqu'au corps en train de couler et plongea sous la surface. Ses doigts rencontrèrent un pelage rêche, et il s'agrippa à l'une des pattes avant, tirant de toutes ses forces. C'était une course contre la montre. Ses poumons le brûlaient, mais il savait que chaque seconde comptait. Avec une ultime poussée, il parvint à ramener le corps massif sur la berge. Haletant, il retourna le lion sur le côté. L'animal ne respirait plus. Un nœud se forma dans la gorge de Sifo, mais il refusait d'abandonner. Il posa ses mains sur la poitrine du fauve et commença un massage cardiaque. Encore et encore, il pressa avec un rythme régulier, son propre cœur battant à toute vitesse. Son souffle chaud contrastait avec la fraîcheur grandissante de la nuit. Puis, après d'innombrables tentatives, le lion tressaillit soudainement. Un léger spasme, un frémissement à peine perceptible. Sifo retint son souffle. Dans un dernier soubresaut, un râle rauque et étouffé s'échappa de la gorge du fauve. Le corps du grand prédateur se souleva faiblement, tandis qu'il aspirait l'air avec difficulté. Un profond soulagement envahit Sifo, mais il savait que le lion n'était pas encore sauvé. Rapidement, il saisit une seringue contenant un stimulant qu'il gardait toujours dans sa trousse d'urgence. D'un geste précis, il administra l'injection avant de reculer, laissant à l'animal un peu d'espace. Les secondes s'étirèrent interminablement. Le lion cligna des yeux. Son regard d'or était voilé, mais il brillait toujours de vie. Il tenta de relever la tête, mais son corps était encore trop faible. À la place, il laissa échapper un grognement sourd, à peine audible. Sifo l'observa attentivement, son corps prêt à réagir si l'animal paniquait. Mais il n'en fut rien. Le lion resta couché, son souffle se faisant plus régulier. Sifo ressentit un lien profond avec ce majestueux prédateur qu'il venait d'arracher à la mort. Alors que le soleil disparaissait complètement à l'horizon, il prit une couverture dans son véhicule et la déposa délicatement sur le corps affaibli du lion. La nuit enveloppa la savane, et dans le silence, Sifo n'entendit plus que la respiration apaisée du fauve. Il savait que cette nuit serait décisive. Le souverain de la savane allait-il reprendre des forces, ou son règne touchait-il à sa fin? Avec cette pensée, Sifo resta en alerte, prêt à veiller sur l'animal qu'il venait de sauver d'une mort certaine. Le nouveau jour se leva, ramenant lentement la vie dans la savane. Les premiers rayons du soleil percèrent l'horizon, baignant le paysage d'une lumière chaude. Sifo se frotta les yeux fatigués après avoir veillé toute la nuit sur le lion affaibli.
L'animal était toujours allongé au même endroit, mais sa respiration était désormais plus régulière, son corps moins inerte que la veille. Soudain, il bougea. D'abord un léger frémissement des oreilles, puis un clignement d'yeux laborieux. Lentement, ses prunelles dorées s'ouvrirent, explorant les environs d'un regard encore embrumé. Sifo retint son souffle lorsque le lion leva la tête et scruta prudemment autour de lui. Son regard croisa celui du ranger, qui resta immobile pour ne pas l'effrayer. Les muscles du fauve se tendirent, mais au lieu de fuir ou d'attaquer, il s'affaissa, épuisé, dans l'herbe. Sifo sut que c'était un bon signe. Le lion était encore faible, mais il était en vie. Lentement, il sortit une gourde de son sac et laissa quelques gouttes d'eau couler dans sa paume. Avec précaution, il tendit la main. L'animal tressaillit légèrement, puis renifla timidement l'humidité avant de la laper du bout de sa langue râpeuse. Sifo poussa un soupir de soulagement. Le lion manifestait une volonté de vivre. Malgré l'épuisement qui l'accablait, le fauve tenta bientôt de se redresser. Ses mouvements étaient tremblants, ses pattes hésitantes, mais il rassembla ses forces et se hissa lentement sur ses jambes. Sifo l'observait attentivement, prêt à intervenir s'il venait à vaciller. Mais après quelques secondes d'incertitude, le lion retrouva son équilibre et se tint enfin debout sur ses quatre pattes. Un grondement sourd, mais assuré, s'échappa de sa gorge. Non pas une menace, mais une affirmation de son retour. La nature répondit à son appel. Au loin, d'autres animaux poussèrent des cris, des oiseaux s'envolèrent, et le bruissement des hautes herbes révéla la présence d'autres créatures. Sifo suivit le lion du regard, alors qu'il s'avançait prudemment vers la savane. Son pas était encore hésitant, mais à chaque foulée, il semblait retrouver de la vigueur. Pourtant, il ne s'éloigna pas immédiatement, comme s'il avait compris que Sifo lui avait sauvé la vie. C'est à ce moment-là que la radio de Sifo grésilla. « Sifo, quelle est ta situation? On nous a dit que tu avais eu une urgence cette nuit. » C'était son supérieur. « Tout est sous contrôle, chef. J'ai besoin d'une équipe pour aider un lion à regagner son territoire. Il a passé une nuit difficile, mais il est en bonne voie de rétablissement. » « Bien reçu, on envoie du monde. » Sifo raccrocha et posa à nouveau les yeux sur le lion. L'animal majestueux le fixait avec une intensité presque humaine. Puis, comme pour prouver qu'il retrouvait sa puissance, il redressa la tête et poussa un rugissement plus fort, plus profond. Un frisson parcourut l'échine de Sifo. L'équipe arriva peu après, équipée de sédatifs et d'un véhicule de transport spécialisé. Pourtant, lorsque les hommes s'approchèrent, le lion ne recula pas. Il resta immobile, ses yeux dorés ancrés dans ceux de Sifo, comme s'il prenait une décision. Puis, lentement, il se détourna et s'éloigna d'un pas assuré, disparaissant dans l'immensité de la savane. Les Rangers retinrent leur souffle. « Tu ne veux pas le ramener ?» demanda l'un d'eux. Sifo secoua la tête. « Non, il sait où est sa place. » D'un dernier regard, le lion prit congé et s'enfonça dans l'horizon. La savane avait retrouvé son souverain. Sifo resta un instant immobile, puis inspira profondément et retourna vers son véhicule. Au fond de lui, il savait que ce ne serait pas la dernière fois que leurs chemins se croiseraient. Les jours suivants, il pensa souvent au lion. Il suivait les empreintes dans le sable, écoutait les appels lointains de la faune et se demandait si l'animal s'en était réellement sorti. Puis un soir frais, alors que le soleil couchant embrasait le ciel de couleurs ardentes, un événement inattendu se produisit. Au sommet d'une colline, une silhouette familière apparut. Le lion se tenait là, sa crinière flottant au vent. Il fixait Sifo droit dans les yeux. Un instant de silence s'écoula, puis il leva la tête et poussa un puissant rugissement. Son écho résonna à travers la plaine, envoyant un frisson sur la peau de Sifo. Le ranger esquissa un sourire. Ce n'était pas une coïncidence, c'était une gratitude muette, un lien qui transcendait les mots. Dès lors, Sifo sut qu'il n'était pas seulement un gardien de la faune sauvage, mais qu'il avait aussi un allié fidèle, le souverain de la savane, qui ne l'oublierait jamais. Les jours passèrent, et la savane sembla retrouver son rythme habituel. Pourtant, Sifo ne pouvait chasser le lion de ses pensées. Où était-il maintenant? Était-il réellement assez fort pour défendre son territoire? La réponse vint un matin, alors que Sifo effectuait une nouvelle fois sa patrouille habituelle. L'air frais du matin portait l'odeur de l'herbe humide et de la terre, tandis que la brume se dissipait lentement au-dessus de la steppe. Soudain, un mouvement attira son attention au loin.
Sur une colline douce, entourée de quelques acacias, se dressait une silhouette familière. C'était le lion. Sa crinière dorée flottait légèrement au vent. Sa posture était droite et fière. Mais il n'était pas seul. Autour de lui évoluaient 2 lionnes et 3 jeunes lions. Une nouvelle troupe. L'ancien souverain affaibli de la savane n'avait pas seulement survécu. Il avait retrouvé sa place. Sifo s'arrêta, descendit de son véhicule et observa la scène fascinante. Le lion tourna la tête vers lui, leurs regards se croisèrent. Pendant un instant, ils restèrent ainsi, liés par une compréhension silencieuse qui n'avait pas besoin de mots. Puis quelque chose d'inattendu se produisit. Le lion avança de quelques pas, lentement, avec assurance. Ses muscles roulaient sous son pelage doré et ses yeux brillaient dans la lumière du matin. Il s'arrêta à seulement quelques mètres. Les autres lions observèrent la scène avec attention, mais sans montrer le moindre signe d'agitation. Sifo n'osa pas bouger, mais au lieu de grogner ou de montrer des signes de menace, le lion fit quelque chose d'inexplicable. Il inclina légèrement la tête. Un signe de respect. Un frisson parcourut Sifo. Était-ce possible? Un animal sauvage pouvait-il exprimer de la gratitude? En cet instant, il en était convaincu. Puis, sans plus d'hésitation, le lion se détourna et rejoignit son clan. Ensemble, ils disparurent dans l'immensité de la savane. Mais ce n'était pas la fin. Dans les jours et semaines qui suivirent, Sifo remarqua que le lion réapparaissait souvent dans son périmètre. Parfois, il l'apercevait au loin, perché sur un rocher. D'autres fois, il entendait son rugissement résonner dans la nuit, comme s'il annonçait délibérément sa présence. Une connexion muette semblait s'être tissée entre eux. Une nuit, alors que Sifo était assis seul près du feu de camp, il perçut un bruissement dans les hautes herbes. Instinctivement, il attrapa sa lampe torche et éclaira l'obscurité. À quelques mètres de là, il distingua 2 paires d'yeux brillants. Le lion et l'une de ses lionnes se tenaient là, immobiles, leur silhouette à peine visible dans l'ombre de la nuit. Sifo ne bougea pas, mais le lion ne montra aucun signe d'agressivité. Il resta simplement là, tandis que le vent faisait onduler doucement sa crinière. Les minutes s'écoulèrent, puis les 2 fauves se retournèrent et disparurent sans un bruit. Le lendemain matin, au cours de sa patrouille, Sifo arriva près d'un point d'eau et découvrit des empreintes fraîches dans le sable. De larges traces de pattes menaient directement sur son chemin. Comme si le lion le suivait, comme s'il veillait sur lui. Avec le temps, cette histoire singulière se répandit parmi les rangers. Certains n'y croyaient pas, y voyant une simple coïncidence. D'autres, surtout les plus anciens, racontaient d'anciennes légendes de la savane, affirmant que certains lions pouvaient reconnaître les hommes comme leurs alliés. Sifo ne savait pas quoi penser. Mais une chose était certaine, ce lion ne l'avait pas oublié. Et peut-être, juste peut-être, s'était-il trouvé. Par un après-midi particulièrement chaud, alors qu'il traversait une nouvelle fois la savane, Sifo le vit une dernière fois. Le lion se tenait sur un rocher élevé, le regard tourné vers l'horizon. Sa crinière resplendissait sous le soleil, et sa posture était celle d'un roi. Puis il leva la tête et poussa un rugissement puissant, profond, qui résonna à travers toute la savane. Ce n'était pas un cri de menace, mais un message, une affirmation de sa force retrouvée. Sifo sourit. Il savait que le souverain de la savane avait retrouvé sa place. Et avec cette certitude en lui, il poursuivit son chemin, tandis que le soleil déclinait lentement à l'horizon.